Bokajan Range Forest Staff lapen Saphapani Forest Staff atum chelangsi kaike ason Upper Deopani anat patrolling kedambom ahut pangthekthekthe atum thengpi kanghu atum pen ingnam raikom saikhi atum aphan kachetengkhengdun ajok kachepajokji pura sai jokje blank fire ap nangkoklo. Bangso ajok Saphapani arong arat lapen ingnam raikom saikhi atum angbong lam thama keklangthu. Ahok langdam pulote ingnam keraikomji ke ingnam raikom saikhi atumlo. Lasonsi Borpathar Police Station keparlo Saphapani arong along kedamtang Jakhong niphai 20 ajo porphai nerkem along ingnam raikom saikhi atum amethang asai kaike ason kacheklembom ahut pangthekthekthe atum thengpi kanghu agari nangpachejengron ahut gari kekhangdun pen ajok ingnam raikom saikhi atum aphan ketengkhengdun. Sai jokje methang apran kachepajokji pura hele blank fire ap nangkoklo. Bonta ajo apor menmen hele ke-ap arki karjulonglok pen Saphapani arong arat atum manghuphronglo. Sonsi Saphapani arong arat atum kopi koson ma pu kachiniji aphan pura Saphapani Beat Office asahem along an palidamlo. Bonta pupu angbong lam kachetonte ajok Saphapani arong arat lapen ingnam raikom saikhi atum angbong lam thama klanglo. Laso along tongsekot pen Borpathar raikom saikhi lapen Bokajan SDPO anparta Board Chairman Silarson Rongpi atum adim aklong palidamsi lam thama kedo along pangsamdunlo. Lapen Saphapani arong arat atum sitame rong arlo menmen blank fire ke-ap ke chokche pulo athe rong asor mo kesung phodunrok pulote matlo adai kache-enji pu alamthe chepaklangdunsi Beat Officer Monalisa Bora aphan dak pen terek nangji kalite suspension nangji anparta inut nimarli Melody Singnarpi aphan areng ahu kepaso apot SDPO angno lamhoi lo sitame pipajirdunlo. Blank fire ke-ap along rong arat atum komane kasiksak dolo ma pu pherangke atum karjudun ahut Bokajan Range Officer Ranger Nixon Ronghang kethanpon atengke badu abang ta avelang pusi lamthe chepaklangponlo. হৈছে চাফাপানী এৰিয়া। মানে মই ষ্টাফটো পঠাইছিলোঁ, তাৰপাছত ইয়াতে আকৌ অলপ কিবা হ'ল বুলি miss firing, miss firing নহয়, ব্লেংক ফায়াৰটো মাৰিবলগীয়া হ'ল। আমাৰ ষ্টাফ কাৰণে অলপ এটেক কৰিছে বুলি মই শুনি পাইছোঁ, সেইটো কাৰণে ইয়াতে আহিছে। সেইটো কাৰণে আমি এইটো কিবা ইনকুৱাৰীটো কৰিম কালি পৰা। মই ওপৰত জনাই দিম। কাঠৰ গাড়ী ক'ত লৈছে বুলি কৈছে? কাঠৰ গাড়ী চাফাপানী এৰিয়া। চাফাপানী এৰিয়া। আঠটামান আমি পাইছিলে। আঠটামান গাড়ী। হ'লেও সিহঁতে অলপ কিবা কৰি কিনে সিহঁতে পলাই গ'ল। পলাই যাবলৈ তেওঁলোক সক্ষম হৈছে। হয়, হয়। আৰু কিমান এই কাঠৰ সৰবৰাহ চলি আছে? চলিতো আছে, এইটো কাৰণে আমিতো চেষ্টাটো কৰি আছে সদায়, আমি পেট্ৰলিং আহে। সেইটো কাৰণে আজিওতো পাইছোঁ, হ'লেও ছাকচেছ হোৱা নাই বুলি সেনেকুৱা ঘটনাটো হৈ গ'ল, নহ'লেতো আমি ধৰিতো লৈ যায়। এতিয়া চাফাপানী গাঁৱৰ ৰাইজে ইয়াত গুলীয়াগুলীৰ কিবা ঘটনা সংঘটিত হৈছে বুলি কৈছে, কি ক'ব? হয়, এইটো কথাই মই এইটো ওপৰত জনাম কালি কি কাৰণে হৈছে। গুলীয়াগুলী হোৱাটো হয়নে নহয়? এইটোতো হৈছে, আমি ব্লেংক ফায়াৰ মাৰিছোঁ ওপৰত। ব্লেংক ফায়াৰ কৰিছে। কেই ৰাউণ্ড মাৰিছে? কেই ৰাউণ্ড ফায়াৰিং হৈছে, ছাৰ? মাৰাটো মোৰ জনা মতেতো দুই ৰাউণ্ড। কোনোবা আঘাতপ্ৰাপ্ত হৈছে নেকি? নাই, নাই, আমি ওপৰত মাৰিছোঁ। আপোনালোকে কাঠৰ গাড়ী ধৰিবলৈ সক্ষম হ'লনে? নাই, নাই, আজিতো হোৱা নাই। আজি হোৱা নাই। তাৰপিছত আপোনালোকৰ অফিচত কিবা এটা ঘটনা সংঘটিত হৈছে বুলি শুনিছোঁ। অফিচত কিবা গোটেই গাঁৱৰ ৰাইজকেইটা অলপ আহিছে ইয়াত। এগৰাকী অভিযুক্ত আছে, তেখেতৰ ডিঙিত এটা আঁচোৰৰ চিন আছে, এইটো কেনেকুৱা ধৰণৰ ঘটনা? এইটো আমি কিবা মেডিকেলে কিবা কৰিব মাৰিম। Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.